Kau jalo ko. Hei, sini kau. Hei, Dau, Dau. Kamari ang tu, sombong lo yang ini, Pak, deh. Bantuak aja pitih lo mah. Oke, mata-mata ondang aja. Woi, kamari deh tu. Gadang rumpuik ka dicabuik tinggi-tinggi, ah. Bilo ka dapek main, kacik ungku ari Minggu ka main. Dapek main. Patang dah surang ka aia, masih rumah tu lai. Bilo ka dapek main ko. Tinggi-tinggi daunnyo. Lah ado di rumah ko mah. Yo, lo ko lah nan managak rumah ka. Ko lah ndak dianggap wak di kampuang Pak ko mah. Tagak-tagak je rumah, tapi wak ndak dikita urang doh. Patang ko mamak wak tagak rumah dek kaban dek kau. Iko ko sia lo ko lah nan lanteh angan rumah, ndak dikaban wak. Kalau ndak dianggap wak di kampuang ko kan lah jaleh lo, wak ndak dapek kaba. Kan ndak. Rumah lah tahangko je ah. Dah kan, alun bauni kan, alun dah. Paralu dipatanyokan. Sia tukang e, Be? Kalau alun ado tukang e kan ado lo, kan? Manga? Mangecek-ngecek sorang, lalu di rumah urang ngecek-ngecek sorang. Indaknyo, awak ngampa rumah awak. Ha. Patang ko lalu siko masih kosong tanah. Tu kini lah tagak je nampak awak, tu heran awak. Awak ndak tahu sia nan punyo rumah ko, ko doh. Oh. Kecek urang Siwin punyo, tadi mah Siwin tu nan punyo tu sia lah. Kecek awak ka rumah sanak yang tu. Lah, Uniang tukang cabuik rumpuik, tukang arik-arik urang siko je. Iyolah. Kan indak maunyo lah, nak. Indak. Mang pagunjiangan urang tu elok-elok tau. Uniang mandangan jan sampai anu urang tu tau. Jan, jan, jan sampai lah awak dek heran je. Nah, tu lalu di parak urang gunjiang-gunjiang lo. Itu banyak bana, mana di karajo lah tu. Ha? Lantai je disiap lah. Kan indak, alun dah papacan. Yo, langkau-langkau, sadonyo urang tukang mah, pindah di papacan. Ha. Panjang, eh. Cubo lagi dek iko mah. Dek, balik. Dah. Ha. Barang nan bawa. Wah, itulah dak ado urang doa tu. Ya. Oh, iyo dah. Ha. Nan mambuek umah di siko ko, nan sadang takangko ko, lai tahu dah? Wah, tahu namiak ni. Indak sia tu. Iyo urang siko lah. Eh, masak iyo urang mambangun di kampuang awak ndak tahu, wak? Iyo, biak. Tu ndak dianggap wak namo di kampuang tu doh. Ami urang ma? Urang siko mah, urang ma, anu, ka siko, ka siko wak mah. Di ma siko ami, ya? Siko. Oh. Urang lah kamu, Pak. Oh. Jadi ndak tahu lo dah, dah? Ndak. Oh, berarti lah samo-samo ndak dianggap, Pak. Ah, iyo, Pak. Dah galak-galak je. Awak lah ndak dianggap di kampuang, kalau harusnyo awak sabagai warga siko ko dah tahu awak siapo pun nan mambangun. Agak tu kandang kambiang ni tagak urang harus tahu awak. Oh, itu. Kandang jawi tagak urang harus tahu awak dah. Itu lah dia. Tando awak warga urang siko. Ko indak dibawa-bawa urang lalu je. Dia lah awak cari tahu deh. Ah, tu. Sia tukang eh ko lah. Ah, nah itu dah. Basarang-sarang eh, aia cek lu lah. Aia cek lu. Yo, aia gulo. Pakai kopi. Ti yo nye, mo aia gulo je, aia gulo je, aia gulo je pakai kopi lah. Dah galak teh lah dah. Ko pasaran angek mah. Kalau tahu awak urang tukang kan bisa lo masuak tukang. Ha, itu masuak tu. Udah. Eh, dah. Ah. Perasaan awak minta apa tadi? Kopi. Kok? Teh. Kan batikai namo itu. Udahlah, samo lo jo urang buek umah ko nampak awak mah. Lah batikai je. Kok, alah, jak tadi mananyo-nanyo salam buek je ni. Astagfirullah, lupo ambo. Apo lah tanono, ha? Karajo awak sorang lah, karajo ambo, ya. Karajo awak jadi urusan lo. Yo, yo, ko mah contoh karajo udah. Batikai kan? Ko alang nan tabaun ko. Astagfirullah. Goreng awak. Bawa dari lupo, Bo. Ah, tu mah. Ah, tu mah karajo awak, karajo awak, karajo awak tu karajoan. Bawa dah minta tu dia lai. Tu kan di Depok. Dipasang AC. Wah, ai, mantap bana rumah ni tu, insyaallah. Ha? Lampu ada kali ya, banyak. Oh, ada apa Spiderman. Tamak sangaik abang ular kayak tu mah. Babak. Iya aja jalan tamak. Kan laba-laba, Pak. Parah tu lah, Pak. Setan! Ai, mak jadi imam rumah juga. Silam, Miak. Yo. Eh, mako tibo siko, Miak? Awak jak tadi lalu linteh siko lai. Lalu ka rumah mak, Pak? Begitu kan, kini tinggal dia dah nampak lai basok, mak. Kau di balakang ni, ka muko tu lah, tentu ah. Oh, cakap dengan muko lah. Oh, lah, di rumah tu, ai, siap mana lah, Miak. Oh, masuak lah, assalamualaikum, takajuk tu dia. Awak dia nampak lai basok, tak tahu lai dua nak. Oh, itu tu, tu, duit je lai. Muko, muko lah. Muko tu lah. Sagan mana, mak, Miak? Ah. Tadi awak lah lulus ko mah, cuma tak nampak tu. Eh, tapi ambo dalam. Dalam, karajo, ya lah, biasolah. Caliak-caliak, apolah, sabulan tu nak ka bawah. Nah, tu caliak. Manyilau, ya? Ah, manyilau. Awak lah kabingungan dari sia, kok ndak malapor ka awak, WA aja, kan? Paralu tu? Awak sabagai warga siko lah. Iko ni? Ya. Jak bilo tu? Ndak tahu. Mana ndak tahu macam? Eh? Ndak tahu macam maksud. Awak ni ndak tahu macam nan siko. Oh, berarti awak salah dia. Iyolah. Oh. Kalau urang awak tahu mah. Urang aja urang di kampuang ko tahu awak ko. Dia gitu kan, dia. Manga se, baik itu ka baralek, kematian segala macam. Alek baiak dia buat. Ini kawan, kawan, cuma dek kini ko dek macam tu nak bana, Wak, ayo. Iya. Apa? Kamari Umi amanyo Umi ka lamiak mah. Anu, harusnyo iko pulang model macam. Oh, ye. Oh. Awak dek surang figur masyarakat, eh. Nah, kok dapek ambiak rumah, eh. 3 bulan sudah. Tagak, tagak. Tagak langsuang lah siap uni, gitu. Balepo. Balepo lah, baloteng lah, bakeramik, lantai ni, eh. Kok lah bara bulan tu? 3 bulan. Lah 3 bulan. Ukuran lah sudah, eh, ko mah. Jadi kini di ma tangki bakok sudah. Eh, tukang. Masalah tukang, bukan masalah pitih ni, ya. Oh, tukang. Tukang. Dari ma tukang, Bang? Tukang dari ma siko? Oh. Malapor, nah. Emang Miak tahu cara tukang siko? Mana jalan awak urang siko? Amo di tukang dari hitam ni. Tukang rumah? Ah, itu. Ini lah tukang pakang, Pak. Ah, itu ragu hitam ni awak namonyo itu. Ini deh, Miak. Aja oleh urang siko mah. Upah, Pak. Ah, kalau upah bisa dimandikan, tanang lah, Mak. Itu, kecek lamo ndak malapor. Harusnyo malapor, Mak, dari awal mambangun dari ko, gawak. Jam bara karajo pulang tukang? Kalau inyo jam 5 subuah lah tibo. Weh, jam 5 lah tibo? Hah? Urang tukang tu? Yo. Sumbayang subuah tibo tu. Kalau iyo katuju dek mah. Ndak pakai baranti tu doh? Ndak. Baranti cukuik tangah ari bana nyo. Pas sunat sajo. Iyo. Ndak baa tu doh, Miak. Tapi tukang rumah nan rancak, yo. Bisa rumah ko rancak, nyo ndak santuak rumah sajadi tu doh, Miak. Yo, nampak iduik sandiang saketek. Oh, mangkilik. Ah, tu ndak baa, Miak. Nambah ndak baa, ndak baa tu. KDP, nah. Oh, KDP. Itu iyo je. Ka rekening tadi. 500 tu. Saparo, lamot. Iyo, tu deh. Sajuta. Ah, tu masuak kalau duit. 2 juta masuak, eh? Juta, masuak itu. Ka rekening. Jadi, semangat tu tukang tu tibo. Ambo ndak nyangko lo, Mak Ikam, maso lamiak tahu di tukang-tukang. Eh, iyo, Mak Ikam tu. Tukang-tukang pakang, tukang oda tahu lah, Miak. Mangko ndak usah maraguan kawan. Nah. Di transfer kini salah. Di, kan udah tua, ya, anu, begini. Nah. BRI ya? Ya. Nah, sudah, sudah. Ah, namo kan? Yang itu. Ah, itu masih namo lamo, eh. 2 juta. Ah, pas. Nah. Oke, Pak. Tukang nan yo, sabana tukang, ya. Tahu beres. Dah, kok jan, kok mama, mama, kacau juga, kok. Eh, picayo. Nah, beres lah. Ah, 2 juta, Pak. Eh. Ah. Ya. Cukup. Nah. Nah. Ini ya. Jadi masih boleh, nah, boleh lama deh. Aduh. Lah, sungguh kurang je. Kalau minum, minum. Termos itu. Iya, iya. Eh, cila itu. Tapi itu mah bali, bali. Itu sama. Iya, bali, bali. Eh, dia lapau saja bali. Ya. Nah, ya, mau ke karajo nih. Saya mau ke karajo. Kok layak tu? Dia masih lama je. Eh, itu kan buat situ ah. Hai, andai. Makasih, Mi, ya. Buat tunggu siko, ya. Dah. Lai model ambo ni, lai. Anu, lai. Di 4 jam duduak botak. Di lai karatak. Baso kan ado, kau terus ado, Pak. Nasi kan ado, sambal kan ado, suah kan makan, minum aja. Dah, Pak. Lai nyo transfer 2 juta, yo. Kalau nan rajaki. Ah, kama tu. Tunggu tukang, Pak, deh. Tunggu tukang. Tukang, eh. Malu kali cari tukang. Kampuang tu tukang panjek namanya, ya. Mati lah, jaleh cari tukang, pokoknyo tukang, jaleh urusan tukang. Tukang, tukang, tukang. Eh, sia lah buka karajo ah. Eh, Do, Do. Ni anu. Apo, Pak? Bapak, Pak, anu, alah tu, ngah deh, Pak. Abang, gai, kok baju, gai? Yo, baju lah, Pak. Abang nak pulang rasonyo baju lah, Pak. Wah, abang dah afdal lah rasonyo, gai. Preman. Eh, ang ka tukang, ah? Ha, pas bana. Aduh, mah, nah, tu dah lai, inyo picayo ka den tu mancari tukang. Ha, kalau upah tu, tanang lah. Ha, jadi inyo rumah tu saparuah sudah baru, inyo ingin manyalasaian, ingin ka rumah tu. Kalau upah aman, kok DP di rekening lah. Tapi seneknyo. Itu yang perlu. Ha. Ah, ang tamuan je lah urang tu sinan deh. Atur je lah, ko bara upah ai ka sudah. Pandai-pandai je lah. Rumah nan di dakek rumah sini, sampai rumah ini lah. Itu rumah kan tabayang nak. Yang warna hijau tu. Yo. Nah, lah, tu kini. Apak tu sinan mah. Lah. Kau den picayo ka? Apak tu picayo ka den? Aden picayo ka ang. Nah, lah. Lah, tu dia. Lah. Kama lah tukang sabuah. Ah. Ah. Wah, oh. Apo, Syah? Apo kabar? Awak disuruah dari malam ni. Oh, di rumah ko, iyo. Mako lah untuak rumah, kalau itu tak ikan aja lah. Mako pakai keh dak, Dok? Udah lah, lah. Ini kan aja lah, Bang. Banyak pun berjuang. Banyak lah. Jendela, kayak ini, macam-macam. Ya, ini doang. Tukang awak. Tadi lampu. Ini lah tukang rumah, Dok. Yang ambo cari itu tukang rumah. Iya. Apa kecil lagi? Eh, masak tak lah. Siapkan rumah dulu baru. Yo, yo, yo. Tukang silawek, tukang pandai. Wah, mah. Yo, eh. Bos, wah, iya, sip. Alah, kau. Ya, kuniang-kuniang ah, masak-masak ah. Dan ni aja ni, liak dah. Lamia! Maria! Yo. Alah, tukang kan? Yang mambawa dulang? Tukang silawek. Tukang pancek. Alai. Namo Honda. Yo, tukang ojek. Iyo. Urang rumah? Tukang rumah. Salah. Amir. Alah basabuik tukang. Lah bajanji, bajanji rumah. Ah, janji Amir, eh. Oh, urang turuik tu, sinan tu ado rumah ka dibangun tu, ah. Kan, ditamuan kan? Ah, tu alai. Perjanjian kan lah salasai. Alah, Miak tahu tukang tu, eh? Tahu, amak urang kampuang siko mah. Anak tahu je lah, Miak. Anak tahu. Tukang aneh. Nan di lauik. Lauik. Tukang pukek. Oh, tukang pukek. Kana mancilok. Tukang mancilok. Tu balai, kan ada tibo je, mah. Jadi, Miak. Yang minta-minta tukang apa tadi? Tukang rumah. Oh, iya. Yang tibo tu tukang? Tukang apa tu? Ada meminta tukang rumah. Tu nan tibo, bah, kan tukang nampak. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.